Sa ilang trainer. Sweet. Uli siya ang trainer alin mo. Happy Sabat sa tanan. Happy Sabat. Kanang my name is Minstrel Sweet Asni de la Serna. I am 23 years old and I sing all the voices. Bass ko, bass ang asa. And my parents are the musical director of Simangan Church, si Papa Gigi de la Serna, o si Mama Pod, si Mama Gigi de la Serna. Ang akong sister, isa po sa mga trainers po sa mga bata, si Miss Rochelle. Hi, shit. Single and available pa muna. Okay. Ako rin si Manny Zayn. And I am 17 years old and I sing. Oh, kaya na. Ipaduol ang mic, ipaduol. Sige, kawag na. Ako rin mama kay si Darling Consoliada na papa kay si Alvin. Ma! Story about your name and then your parents. Hi everyone. Good afternoon. My name is Minstrel Sheen Asna. I'm 18 years young and I sing bass sa Wang. Kanahinay bangting. So my parents are yes, and then my sister is her. I am Zuleika de la Serna and I'm 8 years old. I sing soprano and my parents are Mary Ryan de la Serna and Kate Serna. Stand up. Stand up. Please stand. Si nanay, si tatay, si nanay ug tatay. Si nanay ug tatay. Napod ako nanay ang tatay diri. Please stand. Lola. Harap pinakatugan. Ang sister si Zoe. Apil. Age 7 years old. Proud mama. Wow. Ooh. Ooh. Oh yeah. Okay. Sige, next. My name is Leila Sanders. My age is 9 and ako mama papa ay sing content. Karamihan. My name is Corteza Malinaw. Age by 8. Ako mama kay Giselle M. Malinaw. Papa kay Dennis P. Malinaw sa Pikas Film. Okay. Hindi ka mga ano yung anak matulog mo sila yung nanay. Voice. Voice. I sing. I sing soprano. Hi, I'm Manuel Barrientos. My age is 9 and my mama kay Rexen Barrientos at yung papa kay Rexen Barrientos at papa kay pag-gusto mo bata siya or Mama. mama kay Barag na? Barag ko diba? Ang voice kay
Hello everyone. Hi! My name is Zip Malinaw and I'm 13 years old. Natin ko akong brother. Na ako mama ko sa... Pabaruga ang brother. Pabaruga ang brother. Brown daw yan. And papa ko sa Manila. Ako boys kay Aldo. Good afternoon, everyone. My name is Denzel Gwen and Marino. By the way, di na ko siya igsuon. Ako siyang tito. I am 16 years young. And ako mga papa kay si... Ako mama si Nisa, Marino, and si Dennis Pinang na dito sa Kibig. Then I sing opera. Good afternoon! Good afternoon! Ano ba? Energy dapat? Di ba ginagawa? Ako dahil si Jane Morales and I sing from age 12 years old. Then ako mother and father na sa kilid si Papa nag-phone. Si Mama sit down. Hi there! And Marco. Nice, imong anak. Ito si Princess Ivancy Barbarona. Ang age kay Yes. Bye, my height. 10. Two! Oh, sige. Last. 12. Ang age kay 11 years old. Sa ako pa na tao, ilang pananaw kay 8. Ako pro, sige naman 11. Kaya akong mama kay si Barbarona na ako papa nasa Malaysia. Si Fernando Mama, pabaruga mama. Kristen. Gawas. Ginaabot ko ay Sister Gerda. Bakit ani na pinsan? Happy Sabbath, everyone. Happy Sabbath. Name is Denzel Faith and Marina. Nya, kita ulang akong igsuon is Gwen, sister. Yeah, tito. Akong age ay i-guess. 10. 12. Ang sa tinood kay 10. 11. Anong gamay mo naging 11? Mama, kay si Nesel M. Malinaw. O akong papa kay si Dennis P. Malinaw. O akong voice kay soprano Mark. Ayaw naman. Good afternoon sa tanan ug happy Sabbath. Happy Sabbath. Ang pangalan kay si Princess Jonna Caroline Barbarona, morning sister, kami duha princess ni. Kunya anak ko sa akong mamagpapa, si Mama Nara Adto. Kunya kabalo na kailan mo si Lilibet Barbarona. Kunya ako ang tingog kay Altrano. Either alto or soprano makadyan ako. Kanya akong age guys, skirt of 25 plus 12, tamunin manita. Good afternoon, everyone. Happy Sabbath. Sabat. My name is Matthew Carson and I am 8 years old. My parents are
Listan! Mimi, Dada! Zaimon! Sige na, Zaimon! The hashtag import. Good afternoon, happy Sabbath. Sabat. My name is Simon. Simon Villarreal Papa kay si Ricardo at mama kay si Ana Marie. Extra lang po. Na icing melody. Icing melody. Good job. Okay, salamat din singers. So ako yata kanila ang ilang last nga awiton, ang ilang theme song composed by Sweet. Ang title lang ni Heaven Seekers. Hands.